يا مدام باسكو انا سي كيستيون لا جو بلوك ديريكت. شوفوا واش كتبت لي لتحت. Je sais pas pourquoi عندي une frustration. Je suis frustrée من النساء اللي يجيو يحكيو لي على خلاني ارماني بغيت ننساه كيفاش ندير. Je sais pas pourquoi je suis frustrée. ما على باليش علاش، يعني ما كانش سؤال يقلقني في حياتي قد هذا. ما على باليش، بالك المشكل فيا انا متاكده انه المشكل فيا انا. مي بصح يا البنات الا تحبوني وتحترموني ما تزيدوش تطرحوا عليا اسئله تاع رماني وخلاني. دوكا تجي وحده مسكينه تقول لي راجلي راحك، نقول لك راني معاك، ندخل معاك في القصه ونديروا الدراما انا وياك. يا بات نموت على النميمه، انا النميمه عزيزه عليا. نديروا النميمه على الرجال. اتس ماي بليجر هوني، اتس ماي بيج بليجر سويري. جادور نموت على النميمه. ولكن تجي تقول لي وحده صاحبي ويلي هذاك الشي راه بزاف وبزاف. بعثي لي كوسميتيك راح نتزوج، وحاله كوسميتيك وحاجه حبه كوسميتيك مليح. قولي والله ماما انا حابه الزبه مليحه. اختي لكش ما تبعثي لي الجزائر قالوا لك راه من لهنا. نبعث لاختي وراس يما الا راكي في فرنسا اقسم بكل ما املك نعطيك، الا راكي في الجزائر الحدود مسكره. يقودوا tu as raison ne réponds pas. Voilà merci ma chérie. ما تزيدوش تقسوني على صحابكم اوكي. هاي نهضروا، هاي نديروا البوليتيك، هاي نديروا النميمه. صحابكم لا اريد، فهمتوا؟ ومنا والفوق اللي تسقسيني على صاحبها رماني وخلاني بلوك ما نزيدش نجاوب. Je sais pas lire l'arabe. Eh ben, t'as de la chance. Franchement, t'as rien raté. aïe aïe aïe. نحبك برشا، شكرا. أنا درت فيديو سو يوتيوب انطلقوا يا بنات يا بنات يا بنات يا بنات. اللي ما عندوش بنات فيه غير 18 والنميمة. اليوم نممت عندي ما نممت. بوليتيك نبغي هاي ربوكا شيخة علجية الزين والعين ولا طايفين. بلوك بلوك. الفيسبوك ما عنديش فيسبوك. انا ما عندي فيسبوك يا بعد قلبي. انت شنو فيسبوك هذا؟ رماني وخلاني. كلها غير كنت حنبلوكيك. جادور. ريبيكا صاحبتي elle m'a quitté, je lui ai ouvert la porte, il a fermé après elle. حكيم ارواح جابك ربي. هيا نديرو النميمة. هذا ملي ينوض ويدير في النميمة وزعما قدام الناس كلاس. شوفوا كيفاش كلاس. اسمعوا. هلا هلا هلو. وكي نديروا النميمة في الليل في التليفون ما تقولي لها هلو واش راك هي. اوكي حابة نديروا النميمة اليوم ثالث. انا ام اب فور ات اليوم. هاك منشار. نورمالمون انت تخدم مع عمي منصور النجار. والله غير من ننوض وانا ننجر. تمام. هذاك عمي منصور طلع بيدوفيل. شكون عم بال شكون خلك؟ قال لك عمي منصور النجار يعمل في يده المنشار، يعمل وهو يغني أنا أهوى الأطفال، أنا أهوى الأطفال.
كيفاش كيشاف فيها؟ انا j'ai jamais pensé comme ça. On n'a jamais pensé. Non, mais regarde, maintenant, avec ta mentalité d'adulte. عمي منصور النجار يعمل في يده المنشار يعمل وهو يغني أنا أهوى الأطفال أنا صح. That's true. أهوى الأطفال I get your point. That's true. صح. على بيها طلعنا قاع مخروضين. أنا أطالب الدولة الجزائرية تنحي هذه الأغنية من المدارس. من الأجندة. عمي منصور النجار يتبع الذر. وش رايك صبا؟ ولا غير هيلة. الحمد لله يا ربي، مبروك على تعبانة نفسيا، ما نكذبش عليك، نفسيتي والله تخدمي بزاف. انا شو تخرج راني نخدم نون ستوب. ناس يخدموا 8 سوايع يعياو ويروحوا، انا ملي نوض الصباح حتى ما يمكن نرقد، وليت نهترف بالخدمه. سي تخو وانا كبيره، مانيش زعما هذيك لا في ما كاينش كبيره. واش ممكن كبرك؟ Non, je suis pas coriace comme quand j'avais 20 ans. C'est tout à fait normal, et la volonté remplace ça. Attends, لا n'oublie لا pas. يا خويا، لا. حمد بلوكي. مغرب. Alors, je veux savoir c'est quoi les lois pour quelqu'un qui publie des photos de nudity without your consent. شغل انت ما على بالكش واحد يببلي لك تصويرتك وانت عريانه. سي كوا ما هي بالقانون في فرنسي؟ سي كوا وشنو هي العقوبات؟ يدخل الحبس ديريكت، atteinte à la vie privée. Sera à une amie à moi, donc je vais pas citer le nom, mais je voudrais savoir ça. C'est juste très très important. C'est une fille malheureusement qui lui a publié ça. C'est une autre fille malheureusement. C'est entre deux filles. Il n'y a pas plus pourri au monde qu'une femme qui est jalouse d'une femme. Non, je voulais juste savoir, c'était ça, c'est choquant, c'est très très choquant. Mais voilà, moi je suis trop. Voilà. La prison. La prison direct. En France, elle est dans la merde. Présent de 2 à 10 ans, ok, merci. Est-ce que tu as vu ma nouvelle vidéo YouTube pour comment avoir l'ondulé? Pas encore. Je sais. Ça va, il faut qu'on parle, anyways, later on in private. Tu m'as appelé hier à 2 h du matin? C'était minuit هنايا حتى وين عصونا باش تفكرت بلي سيتي 1 heure chez toi. قلت هكذا ولا نقول لك حاجه، وليت نرقد بيا بشطايطي تالمون نعيا. Tu travailles énormément, machallah, يعني ربي يقومك. Tu travailles. لا فيغيتي ديجا لو ميناج في الدار هذه لازم نتعود عليه، باسكو دار بكري صغيره ندير طك هذه راها ما تكملش، ما يكملش الشغل. قلت لك قلت لك اللي تاع لازم له شغل. ça prend de l'énergie parce que انا قلت له جيب لي ذره، انا اطالب بالذره، انا اريد ذره. واش معناتها الذره؟ يجيب امراه واحده اخرى. صاي. الشعب يطالب الذره، نحن نريد الذره. شرع طالوا 4، يجيب 4 كاع. نوليو نديروا لاشاد على اللي قلنا لاكو. نديروا لاكو على لاكو. اوه ماي جاد. نديروا لاشاد على جال السلسله. الفرفاره راه امبا اللي هذو. سي بوغ راني j'en peux plus de toi والله j'en peux plus de toi. انا خصني فاكوس. ماما let's go somewhere. صافي شحال تدخل؟ على نجيب فام دي ميناج يا مدام يديا مكسرين صاي درت عليهم. هذا وين قلت لهم قالوا لك الدرة. انا مليونير نزيد نجيب فام دو ميناج. على بالك ليموزين راه مقريه غير لتحت، والشيفور قاعد يستنى وقتاش نقولوا ارواح رفدني.
Why not? Inch'Allah, ya Rabbi. Tu travailles dur parce que tu es الحق بيدك. Normalement, les gens te prennent comme un exemple. Wallah, normalement, les gens te prennent Hakim, comme un exemple. Tu travailles Hakim, dur, tu as tout fait par toi-même. là maintenant je suis arrivé là où je voulais. La Et vérité. encore, on m'a من dit, لا والله ماني حابة أكثر، بغيت نعيش هذه الحياة العادية. Un joli appartement, une vie saine avec mon mari. دركا كاش ما نزيدو كاش حاجات تزهق إن شاء الله يا ربي بيبي. و je veux ce train de vie, je veux pas plus. يعني صح comprends pas. قد ما يكون عندك خدمة التحقيق قد ما يكون عندك responsibilities more a lot of responsibilities. Les responsabilités يزيدوا يكبروا tu vois. Now Donc I have what I want. الحمد لله يا ربي. Tu le mérites du fond du cœur والله. والله ما نطمعش الحمد لله، يعني أنا نقول روحي من الشارع، من الشارع من إنسان كان يرقد برا. là où je suis maintenant, faut le faire. حبيبتي ايش aussi I know John على بالي. Et personne m'a aidé, personne Normalement, n'était là. wallah, tu es un exemple pour les gens qui veulent réussir you are self-made. كونتي روحك بروحك tu vois. Exemple, il y a des gens qui m'aiment, c'est grâce à eux que je suis là aujourd'hui. Mais sinon, Exactement. le reste, il a مزبلة التاريخ. Mais les gens t'aiment pour une raison aussi. Parce que tu es authentique. الأخرى كتبت لي لن تكوني أنثى. وشنو؟ هذه نديروا عليها الشارع في الليل. كوني خذ. شنو هاي؟ لن أكون أنثى، سأكون ديناصور. برويطة. لحنوا لي برويطة. انت تبتاع قريبيك. انا برويطة. لا مورينا تبتاقة تباتق. اجد موينا سي سون تشيكو في سا تبتاق كاع تباتق. لا مورينا كي تجيها حالة ونخاف. علاش؟ انا جامي شتاب اولى بور لانستو لحد اليوم في اللايف. كي دير هي لي لايف انا في طول طون يا في الخدمه هي مع الناس شو علاش؟ انا كي دير لي لايف لا مورينا نقعد غير هاك حالة فمي تبداهم تدخل منا تخرج من هي. تباتق. واش تحلي بهم شتي اللي زال هو انتوما كيفاش تهضروا. انا قطك بق تسمع غير طق طق شق فخت بعد تقول لهم تباتق يا اخي. احنا نقولوا البقارج نقولوا بقراج ما نستعمل هذيك بقراج خي بقراج. انا ما نقولش بقراج. وشو معناتها بقراج؟ فعلا تاي بقراج تاي بقراج كيفاش نقولوا له حنايا؟ افقراج افقراج. هذا بقراج وينا ولا استقبالي كنقال افقراجنا. والله ما نظر يمكن استقبالي ما كيسقان قبيلي تونس انا لا تاي ونسالة لا تاي لا نسي لا تاين النعناع في القبيل والله ما همش تاع لا تاي وتاع غير تاع حميص وكسره وماكل وقهاوي. اغلى قران الزيت ابقراج قالت لك ناعمه. افقراج فوالا واي سي اون سيزون نقرا افقراج. خراج عيب بالشاويه. ماشي شويه بريق. حنا نقولوا بريق ولا غير بريق ولا براد. وي حوت برادي بردوني. نو براد تاعي بردوني وهاني هيجا كلبه وماشي ساويه. بريق تاعي. حنا نقولوا بريق. هذه البقراج ثغليت. هي ثغليت احنا نقولوا ثغليت oui ثغليت لا تاي après la Kabylie c'est vaste, les gens ils comprennent pas. les gens الناس اللي ما يفهموش القبايليه وما يعرفوش bien la culture kabyle. il y a la culture c'est une culture algérienne normalement الناس الكل تعرفها. صحاب تيزي وزو صحاب بجايه
ماشي كاع كيف القبيليه تاعنا. Même Bouira, c'est différent. Même Bouira, c'est différent. البويره سي بلو بروش دو تيزي وزو. Un peu plus proche, mais il y a des mots qui sont différents. الوغ لا ما بين بجايه وبرباشه سي بورتون سي ا كوتي. هم اوت دو غانيا اوست غانيا وهدر غانيا وما يقولوش وهدر غاره. تيميايين. تيميايين هذو صحاب ميشلي. تيميايين. ايا دو غايا اتيوحا. تيبقبوقين. كيف يقول تيميايين تيبقبوقين؟ تيميايين تيبقبوقين انا تيميايين هتشري الزانه. ايفيفي. ايفيفي. إغفريون هما صحاب إفيغا جويه بوزكان يهضروا بالدزا وتدزو غادا تيمتزادين تيبقبوقين تيمتزاد والله تيمتزادين أدزا. حنايا باغ اكزومبل إكجان نهضروا بالرا موا دو لا وج فيان ما يقولوش تدو غالا تدو غارا. سي فري. شوفوا شيك دو لولا. شيك دو لولا تهضر كيما انا ارا ماشي الا ارا ارا بلونجلي ارا. او راو. ما كاينش على بالي بلي شيك دولولا عليك كابيل. شيك دو لولا اوني فريمون دي ميم فيلاج ديريكت انا وياها بقعه وحده. يو تدرت كيف شيك دو لولا. pas le village en lui-même, non. Mais on est vraiment, moi et elle, du même patelin, quoi. Du même. Ouais. même... C'est des riches, fais zouj. Ouais, je savais pas. Ah, il y en a, chic de là, il y en a. Ah, chic de là, hello. Chic de Ara. Ara. حنا نهضروا Ara, نهضروا بالرا. Really? It's very interesting. Je suis MDR. Non, Anna ou Chic de Lola, on est vraiment du même endroit. Ok. Khali, la maman qui m'a adopté, me tزوج avec quelqu'un du même village direct, le même village. بالك c'est gars la famille تاع Chic de Lola, تاع ليندا. Ah, ok. Nice. C'est pour ça elle est belle, au fait. Les beaux, les قبيلية c'est différent, c'est vraiment différent. حنا نقولوا تدوغارا باغ اكزومبل حنا نقولوا اقجون هذوك تاع بربشه يقول لك اقزيح. اقزيح جامي هذه باغون. حنا نقولوا ايفكيا شادي ايفكيا. هما يقولوا حلوم. حلوم هادو سي دي مو كو جامي اونتوندو. جامي اونتوندو. القبايل تاع تيزي وزو الترمين يقولوا لها اقرقر. حنا ما نعرفوش القرقر حنايا ما نسمعوش به. حنا نقولوا تيمشاشين ولا اماس. اماس حنا سي لو رعرور. Alors c'est le dos. Chez nous c'est le dos et les fesses. سوعروري تصطاش. ما نقولوش هذه تاع قرقر في بجايه ما نقولوش قرقر. ايا قرقر شحال يقره لا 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 لا. هيا خذ حضره تغليظ. Dear God. Sinon, bon, qu'est-ce que tu veux savoir aussi? On va entamer des questions. Oh là là, posez-nous des questions. لا ما نقولوش بوش نقولوا عطوض. Je suis suspendu. أقبح. واعره بصح من بعد احنا في القبيل في بعضنا نتفاهموا بس كنا على بالنا بلي كذوك يقولوا هكا وهكا سيتو. Ouais, c'est pas une énorme différence. نحنا تاع اكفادو ما نهضروش بورتا ولايه بجايه حنا نهضروا كيما صحاب تيزي وزو. Ok. Qu'est-ce que je veux savoir? Je voulais voir tes sacs. ورينا les sacs اللي موراك. مازال ما شفتهمش. Parce qu'on les voit juste vite fait comme ça, tu vois, sur tes lives, on voit juste vite fait, on voit le Chanel, tu sais, c'est qui m'a fait Chanel Snake que tu as. It's my one of my favorite. Je vais vous montrer mes sacs. Et c'est des vrais, hein. Je vais te montrer le faux. Non, là, il y a deux faux. Là, il y a deux faux. Sinon, le reste, c'est des vrais. Bon. نبدأ. هذا c'est un vieux sac que j'ai de chez Dior. Mais trop beau, magnifique. هذا شريته على مينا حبشي. C'est un Yves Saint Laurent. Je connais. هذا c'est un Bottega. هذوك اللي خرجوا. Bottega Veneta. Voilà. Bottega, il coûte 2000 et quelques. هذا ثاني c'est un Bottega mais il est plus petit que celui-là. Ouais.
C'est très beau. aussi il est à 2000 et quelques. هذا c'est un sac Chloé راهو هنايا. هذا c'est mon sac Chanel. C'est un Jumbo. vrai. C'est un jumbo. C'est des vrais, hein. Voilà. C'est un jumbo, c'est ça? C'est un jumbo, ouais. وهذا c'est un sac Chanel. C'est un vrai ثاني. Magnifique. My favorite one is that one. Voilà, هذا c'est du vrai. Voilà. Regarde juste Blick, c'est du vrai. Comment on dit? Voilà. عندي هذا c'est un ouais, wallet. وعندي هذا c'est un vrai. Hein. Moi, tous mes sacs, c'est des vrais. Hein. C'est vraiment des vrais sacs. La couleur, elle est super. La couleur chère, ma chère nude, magnificent. Voilà. عندي هذا c'est un Gucci. Il est un petit peu, je vais pas dire vintage, mais quand même il date. Hein. هذا كنت في الكويت كي شريته. C'est la collection de deuil 2015, non, 2013. Ouais, ça fait depuis 5 ans, 7 ans que je l'ai. عندي هذا la mallette تاع Louis Vuitton. Magnifique. عندي هذا la mallette تاع Louis Vuitton. عندي هذا le petit mon chouchou, c'est un Louboutin. نموت عليه. هذا je l'ai vu chez toi quand j'étais à Londres. Voilà. Tu l'as ramené. C'est un Louboutin, voilà, il y a les griffes derrière et tout, il y a écrit Louboutin. Magnifique. C'est ma petite sacoche Louis Vuitton. Hein, tout au fond, c'est ma petite sacoche Louis Vuitton. C'est un Carl. Trop beau. Je viens de le recevoir, je vais le donner. C'est un Chanel, c'est un faux. Hein, on va pas se mentir. C'est un Dior, c'est un faux. أنا ما نكذبش على ربي. هذو كاع راح نمدهم parce que j'aime pas les faux maintenant, c'est fini. C'est mon sac Louis Vuitton. Voilà. Et celui-là, c'est mon Hermès. C'est un vrai aussi, c'est pas un faux. Magnifique. Magnifique. Très, très beau, tu mérites. Voilà, ça c'est un Hermès. Voilà. Il est très très ancien par contre. Ça c'est le classique. Ça c'est le classique d'Hermès. Adam Fouet الحرب العالمية. En plus, il a la couleur de la marque Hermès. Ouais, c'est le classique. C'est ce qu'on appelle les sacs Hermès classiques. Ça, c'est voilà. Et j'ai encore beaucoup de sacs. Les مازال ما حطيتهمش. Voilà, aucun dans les cartons. Hein. Les cartons, ils sont vraiment pas vides. Il y a mon sac Chloé que j'adore. C'est le sac. Attends, je vais te montrer. Celui-là, je suis amoureuse de ce sac. Je l'aime. Je l'aime. Mais vraiment, comme pas possible. Attends, d'avoir la caméra. Celui-là, je l'aime. Je l'aime trop. شريته على مينا حبشي. Ah ouais. Le ouais. Comment je l'aime ce sac-là. C'est une tuerie. Attends, c'est une tuerie. Magnifique. Il est magnifique. Trop beau. Ils sont sold out. C'est introuvable à Londres. Je trouve pas. Tu le prends comme ça. En plus, c'est un Chloé. Il est juste magnifique. قال لك شيخ باريس قال لك بوتيغا عندي 2 بوتيغا. Bottega Veneta is really into fashion this year. L'équipe est vraiment fashion, ouais. J'en ai 2. La bonne adresse mon amour. Il est le بسات تاعي انا البنات نقول لكم la vérité. 90% de mes habits جايين من عند la bonne adresse. Voilà. أنا les habits باش نقول لك la vérité باش نشري des robes et tout عندي une seule robe لا عندي استغفر الله شوف attends je vais te montrer les habits de marque j'ai pas beaucoup d'habits de marque mais j'ai des pièces attends mais les habits أنا je m'en fous je te dis la vérité ouais, pour les gens qui demandent pas non les habits franchement ça sert à rien voilà. Les habits, ça c'est une vraie robe Yves Saint Laurent. C'est une vraie. Ça fait vraiment ballement. Mais là, wallahi, c'est une Yves Saint Laurent, une vraie de chez vrai. Non, mais de quoi c'est tout le monde qui est. J'ai cette veste. Blamangoul comme c'est quoi? Tu vas le savoir tout de suite. À ton avis, c'est quoi? Fendi, non? Ah, Chanel, pardon. Chanel. C'est une veste Chanel. Andi des bottes Louis Vuitton. Andi des escarpins. Comme tu as les marques blêmes. C'est des chaussures Chanel. C'est des escarpins d'hôtesse. Ah ouais. Voilà. عندي هذو tellement لبستهم تمحى هذاك سي جيمي شو جاب لي ربي جيمي شو كلاسيك عندي لوبوتان
Le bouton. franchement, les Ah, chaussures avec des ah, Alaya. C'est des Alaya. عندي Hermès. hmm. My ف- favorite, c'est les belles Chanel. C'est les classiques عندي Chanel. Et ça, moi, j'adore. On adore. Ouais. Ça, avec ce sac-là, Je top. voilà. Sinon, نزيد نوري لك Et les mais, hein? mashallah, mashallah. C'est vrai, t'aimes bien? J'aime beaucoup, j'aime beaucoup, j'aime beaucoup. Ça, c'est toi qui m'as inspiré. Hein. Ouais, ça fait same cozy and chilled comme la. Il y a عندي هذه la bonne adresse les vestes Chanel Johnny Mad la bonne adresse عندي une veste vintage la bonne voilà Chanel elle est canon attendez je vais vous la montrer هذه normalement ما تقعدش هنا هذه تروح الدريسينغ اللي من هنا ici j'ai quoi bon j'ai aussi des sacs Louis Vuitton Haka j'en ai mais j'ai pas Ça fait encore traveling back. Ça fait j'ai pas traveling encore back. voilà mes vestes دايرتهم هنايا هادو كاع des vestes et la plupart جايين من عند la bonne adresse parce que franchement voilà اليوم درت la pub لهذه mais voilà انا عندي هذه déjà من عند la bonne adresse ça fait depuis longtemps كي خرجوا كاع جدد elle est toujours la première à voir les trucs la bonne adresse البنات ajoutez-la ses habits sont vraiment intéressants وما تبيعش الشينوا sinon عندي des chaussures كيما هكا تاني لو بوتين Trainers, high tops. High tops. عندي هذو وعندي هذو فيهم المسامر هذو franchement on adore Oh, j'aime beaucoup. J'ai pratiquement la même, mais en jaune. Tu la connais, la mienne. voilà هذه فيها شغل دي ديامز هكا et tout Magnifique. هذو Magnifique. c'est des Louboutins Le- mais tout ça ça m'a j'ai pas eu ça du jour au lendemain en fait c'est à force de Ouais, il faut voilà travailler عندي de la fourrure Armani aussi عندي une fourrure voilà je me gauche الناس راني نكذب oh putain on voit pas Giorgio hein. Moi, je vois. Armani. On voit le Voilà, Armani. Voilà, j'ai une clairement. veste haka en fourrure Armani عندي je sais pas juste وراهم حوايجي مازال ما فرستش عندي par contre هذه c'est une robe Gabbana Magnifique. هذه c'est une robe Gabbana هاي c'est une robe en laine en cachemire pardon c'est du Gabbana Dolce Gabbana وعندي la veste هذه Chanel que j'aime beaucoup beaucoup c'est un cadeau من عند la bonne adresse je vais vous la montrer regarde-moi ça Ah, elle est canon, ouais. La couleur, elle est magnifique. attends je vais la mettre Trop belle. Bla Panthère Rose. hein Bla Panthère Rose. ouais Et ouais, ça c'est le top. C'est vraiment vintage looking Chanel. Ça ne se démode jamais, tu vois. Ça, c'est ça vraiment c'est Chanel trop belle. allez attends je vais poser le téléphone un petit peu plus bas qu'on voit bien Elle est canon, la veste. Honestly, elle est très, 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 très belle. elle a un élastique ici ça veut dire que t'as pas elle est comme ça derrière avec ses boutons c'est tous des boutons Chanel Magnifique. je la vois bien. Ouais, j'aime beaucoup. Elle est magnifique, la veste. Allez, ça fait chill, ça fait يعني معمرتهم بتقاشر السكن تاوعي باش ما يفسدوليش باش ما Ok, يتعاود pour garder la forme, ouais. ouais je la vois bien avec ce sac Magnifique. Magnifique. Ouais, t'as fait les rappels avec du gold, donc les détails avec du gold, super sympa. ça va bien Et tu peux mettre tout du blond ou du noir et juste le sac et les chaussures. après C'est le top. Non, je préfère rester sur le ton beige, le teint clair. Tout en noir, ouais. avec des talons haka Nice, very nice. Tu Versace sais que Versace, c'est one of my favorites. C'est une. c'est parce que t'es ami avec eux non
J'ai travaillé avec Donatella Versace, ouais. J'ai travaillé avec eux, ou c'est des gens très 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 sympas. أحجز مسحتك ربك تستاهلي فالم. Puis là, Oh, ça c'est le top. Hein. Le noir, c'est my favorite. Il y a le noir, il y a le jaune, il y a le vert que j'aime beaucoup. le vert, oh là là. Le vert, c'est une tuerie. Mais voilà. On s'en fout, ce qui t'aime pas Versace, ça me fait le dernier des soucis en fait. Oh, ça c'est le top. Maïji Chain Cross, et c'est très beau. Le noir pour moi, c'est l'un des meilleurs. Parce que tu peux le mettre avec tout. Et ça ne se démode jamais au fait. Le noir, ça ne se démode jamais. Parce que c'est gold and black, c'est des couleurs classiques. C'est deux classic colors. Ils veulent voir. Mais Anna nous comme la prochaine fois. Je vais vous montrer la prochaine fois ce que j'ai. Hakim, I'm in London too. Nadia, hello. Hello guys. T'es qui? Je suis qui? Ouais, je suis qui? Allez, canon la veste, magnifique. Mashallah, mashallah, mashallah. Elle est trop belle. Elle, la veste, c'est la bonne adresse. C'est elle qui m'en a fait cadeau le jour de mon anniversaire. Je vais faire un saut. Je connais pas la page en personne, mais je vais faire un saut personnellement. Personnellement, j'ai travaillé le fashion. I'm still working in beauty and fashion, guys. En fait, j'essaye d'avoir des petits trucs à cas. Tu vois, j'essaye, on essaye de ramasser, on travaille. On travaille petit. pour dépenser, on travaille pour enjoy it, on travaille pour apprécier ce qu'on a. À la maison, je m'en fous, je suis toujours en pyjama avec des pulls en laine et tout. Mais quand tu vas dans un événement et tout, j'aime pas نشوف البنات لابسين Chanel. Non, mais il m'agresse, il est fou. C'est qui celui-là? Non, mais tu lui réponds même pas, cher Paris. Oh là là. Si tu commences à répondre à toute la planète comme j'ai fait moi, tu vas perdre 4 ans de ta vie. Elle parle de moi, si elle parle de moi, je t'ai rien dit, wesh. Là, ce que j'ai dit quelque chose, mais c'est pas possible, les gens. Non, t'as Cheikh Beris ou là là là? Non, je connais pas. Non, c'est lui aussi, il est de Daesh. Ah, je connais pas. J'ai rien dit de ça. C'était qui, ça? Cheikh Beris. Je connais pas. Je connais pas. Il est gentil, c'est un amour. J'ai pas vu, j'ai même pas vu ce qu'il a dit. Donc, sorry, c'est pas rien. Non, mais c'était pas sur toi. Des gens, ils l'agressent. Il a écrit il avec S. Ah, ok. Bah, parce que j'ai rien dit, moi. Je commentais tes tenues vestimentaires, quoi. On t'a dit wesh, je déteste ce mot, wesh, c'est bas. Je te l'ai dit ou je te l'ai pas dit? Ouais, elle me l'a dit plusieurs fois, mais c'est quelqu'un que je connais, c'est un client que je connais qui me l'a laissé. Autrement, je parle pas français en général, je anglais. J'évite. Je perds mon français, je perds mon latin. ولا ما يشرفنيش نهضر فرنسي كملها عادي. Yes, ما يشرفنيش نهضر فرنسي باسكو دراهم العطايا حبيبتي انا درت هادو بدراهم العطايا انت ما ملحره ما تقدريش عليه صعيب عليك حبيبتي شوف الهضره دراهم العطايا يشوفوا واحد الحمد لله بدا ربي. Et tu travailles tout le temps et ça se voit, on le voit. Les gens علاش حبسولنا n'importe quoi. شالي روحي اعطي كيما انا وديري كيما درت انا اختي ولا العطايا بصح انت باينه ماشي شابه ما تجيبيش السومه. شارلي ستارون نريبوندي له الاتش بي في شفتها في لي اوسكار تاع العام اللي فات شحال طويله elle fait 1m90 je pense ou la plus elle est très Charlize Theron ou elle est très maigre ou elle n'est pas du tout comme on le كيما نشوفوها في la télé. J'étais vraiment déçu. Maintenant j'étais fan d'elle mais qui شفتها قدامي c'est vraiment autre chose. Voilà, c'est juste pour te répondre. شكون هادي؟ Charlize Theron اللي دارت la publicité تاع j'adore l'actrice. Elle est belle. Devant toi, c'est autre chose. Elle est très maigre, elle est très grande de taille. C'est Jumel, tu vois.
واحد 1m86 minimum. C'est une africaine, elle est du South Africa. وهادوما العظم هنايا تحس بهم لها. I was really surprised to be honest. والله ما هدرت معاها انا شفتها عمري. Non, mais ما تزعفوش مني. Je réponds. Moi, je me suis battu pour avoir ce que j'ai aujourd'hui. Avec mes ongles et mes dents et même mes orteils, pour avoir ce que j'ai aujourd'hui. Et j'ai rien encore. Hein. Je fais vraiment, c'est vraiment c'est rien du tout. Ouais, pourquoi les gens ils sont pas contents quand ils voient les gens d'autres qui ont travaillé pour réussir? Ça, ce qui me choque hein, le plus. Franchement, c'est quoi? En fait, les gens ils me disent non, je réponds à la c'est pas pareil. Est-ce que جيت انا جريسيت اي انسان؟ jamais de la vie. si ما توصلونيش ما نوصلش انا ثاني مانيش مكلوبه دراهم العطايا. Merci cher Paris, merci mon bébé d'amour. Tu vois, je me suis battu pour avoir ce que j'ai. Ouais, je sais. وحده خرايه بواله ساكنه في الدوار طيو تقول لك هذو دراهم العطايا. نوضي يعطي وديري كيما درت انا. سي تو. بصح ما يعطي غير القعلمتين والوجه الزين. يعني هذه نعطيها لك. واي I agree with you. احنا وليدات بلاد، احنا وليدات بلاد. نورمالمون هذا يفرح لهذا، هذا يرفد هذا. وني كاع رانا في نفس المعمعه. انا دركا انا كي نمشي في الطريق يسقسوني منين كنتي نقول لهم جو سوي فرانسيز نو سوي الجيريان. انا نفرح لولاد بلادي كي يطلعوا. il faut que ça soit réciproque. Au contraire, vous dites ريبيكا مسكينه بدات dans un petit studio ما عندها والو، الماكله ما كانش عندها واش تاكل. regardez aujourd'hui. il faut que ça me donne de la force. مانيش نقول لك خذيني قدوه، لا اريد ان يقتدي باحد. بصح essaye de bouger ton cul au lieu d'insulter les gens. parce que كل ما تسبي انسان كل ما ربي يزيد يهبطك. ولا حسد ثاني تكون كي تحسد بنادم والله ربي ما يعطيكش على حسد. ولا ربي توجور it's not good تحسدوا الناس. it's not good. استنى دقيقه حاجه برك. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. نحطها لهم مرة برك. راح ندير لكم بصوت سعد الغامدي. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. والله arrêtez l'équipe wesh. Arrêtez la jalousie, le haters, le hate. It's not good. Non mais à un moment donné c'est plus rigolo, c'est plus marrant en fait. Ça devient de la méchanceté. Et quand ça vient d'un cœur pourri, تقدر تصرى لك حاجة. C'est vrai, je suis entièrement d'accord avec toi. Bah, ma chérie, ça m'a fait vraiment plaisir de te parler, d'être sur le live avec toi. Et quand tu finis le live, on parle en privé, j'ai des trucs à te raconter, des trucs à te dire. Finis le live avec tes besties, tes chéris, et on s'appelle après. Merci beaucoup l'équipe. Thanks for watching. I'll speak to you soon, guys. Bye, honey. Bye, darling. I call you later. Okay, babe. Okay. Non, mais ma chérie, c'est vrai que c'est pas la peine. شوفي أنا نقول لك pourquoi je réponds. Les gens ils disent ريبيكا تعمري راسك بالناس. Non, ماشي نعمر راسي. أنا j'ai une communauté. D'accord? Moi j'aime tout le monde. Moi j'ai de problème avec personne. Ok? Et ça me fait de la peine de voir des gens مازالوا يخمموا كيما هكاك. En 2021, voilà. Moi ça m'atteint. أنا هاد الحاجة ça me touche. ما نكذبش عليك. راني نكبر معاكم، راكم تشوفوا فيا. عرفتوني في عمري 35 ans. Aujourd'hui, j'ai 40 ans, راني داخله 41 ans. Ça veut dire vous me voyez vieillir, vous me voyez évoluer. راكم تشوفوا فيا من على الزاد حياتي. Je pense que personne ne filme. قولوا لي يرحم باباكم، يعني اللي يكرهني واللي يحبني قولوا الصراحة. Est-ce que il y a quelqu'un sur les réseaux sociaux اللي وصل le niveau, par exemple, à un certain niveau, ça m'a dépassé le million. Voilà. Est-ce que كاين un seul Instagrammeur واحد Instagrammeur youtubeur, parce que moi je suis youtubeuse,
avant d'être Instagrammeuse. Est-ce que qu'il y a un seul اللي attends, je bloque le khnez. Voilà. Est-ce que كاين واحد il se donne à fond à sa communauté كيما أنا كل يوم نصور لكم يوميا ندير لكم des lives. Je suis proche de tout le monde. Je suis proche de vous. Je me donne à 100 000 je me donne. Je donne de mon temps, de ma personne. وريو لي واحد يدير كيما هكا عطوني اسم بالك انا ما نعرفش باش نولي نتبعو. ناس توصل مليون تقول لك انا جمون فو انا صاي وصلت. ميم لي بوب في الجزائر كي توصل المليون تولي ديريهم 25 مليون مثلا اون بوب 25 مليون. بوركوا باسكو تا 1 مليون. الوغ الناس تبدا تتبدل قال لك الفلوس تغير النفوس. هذه vous voyez ce que je veux dire. أنا بالريوينة أنا بالريوينة. Vous croyez que je peux pas me retaper une autre communauté comme ça. تعرفوني أنا مقبولة عندي القبول نجذب نجيب. Mais alors pourquoi نوصلوا les insultes. وصلت للمليون بدلت الدار. ma maison elle est devenue c'est un autre monde. حاجة تبدلت l'image تاعي تبدلت complètement. Mais moi, la Rebecca, je n'ai pas changé. Je suis toujours là, je suis toujours la même. Une sub comme je suis toujours la même. Dire comme 2 lives par jour, je suis toujours là comme j'étais avant. Je demande après mes followers, est-ce qu'on a comme la baisse. Je réponds aux messages, le Mustata, bien sûr, parce que avec We Event, avec la maison, avec mon mari, mon mari, je l'ai délaissé. Anara, je l'ai mskin Jana. La vérité, hein. Mon mari, je l'ai délaissé. Mes copines que j'aime, et ça me fait vraiment mal au cœur. J'ai même plus le temps de les appeler. Je respire plus. Wallahi l'ali l'azim. ما بقى عندي الوقت نحك راسي. الناس يكخوا que je suis là. أي produit, par exemple, je présente. لازم نقرأ un brief. لازم نتعلمه. لازم نسيي. لازم نشرب الراج. لازم ندير pour voir est-ce que j'ai même plus le temps de rester صحاباتي que j'aime beaucoup كيما 21 octobre Soraya Miss Coco mes vraies copines les vraies Soraya مزيان les vraies copines اللي لقيتهم حدايا نسرين نقافة نسرين j'ai même plus le temps de ناخذ التليفون ونقول الو. لو طون هذاك اللي نقدر نقول فيه لصحاباتي الو ندير لكم ليكم انتم على اللايف. جي ميم بلو على بالكم الشيخ باريس ما نعيطلوش كاع مسكين. لي بلاك اسيدي يا عباد الله عندي الدار ما عنديش لي بلاك راهم محطوطين تحت البوطاجي. راجلي يخدم يولي كي الكلب الكلب خير منه هك يجي يرجف 8 سوايع وهو واقف في خدمه ويزيد يروح يقعد واقف ثاني 4 سوايع. يجي مدقدق يجي هاك يجي يقول لها استنى ندير نقول له لا روح دوش في دودو ما دير لي والو. كي يشوف هكا كيغيظني وانا يا نوض الصباح ربي عالم بيا نوض يديري الميناج ماكيي اقراي لي بريف بارل دو سا وايفنت يعيطوا وعندي مشروع تاعي كاين حوايج ما نقولهمش للناس. Il y a des trucs que je garde pour moi. Je ne suis pas obligé de tout vous raconter. عندي مشروعي j'ai un projet في حياتي لازم نوقف عليه. لازم البروجي تاعي اللي راه اليوم يخدم عليا لازمني نوقف عليه. ما كاش لاح يوقف في بلاصتي. alors avec المشروع ديري فيديو يوتيوب تيست لي برودوي قراي لي بريف هضري مع وي ايفنت عيطي يوميا لهذاك الكونطابل اللي ما ينفع لا للهز لا للدز. en fait prends une douche maquille-toi fais le ménage وعندي 3 je travaille عندي 3 خدمات 3 travail 3 j'ai 3 travail 3 ناس زوج يهبلوا انا j'ai 3 travail 3 ونخدم فيهم كاع نفس الوقت. فهمتوا كاع نفس الوقت. je n'ai plus le temps de me gratter la tête.
انا ريبيكا موالفه نقعد بالشيب جامي، وليت ما نطلاش في روحي كاع. الا شتوني ماكيه عرفوا بلي نوض تاع 6 تاع الصباح باش نقدر نوض وانا ماكيي ونجري. مانيش قاعده، والله ماني قاعده. وانا تعرفوني فيا المرض، جو سوي مانياك. جو سوي با مانياك، جو سوي، انا عندي هذا سي اون مالادي ديريكت. انا عندي مرض، جي اون مالادي واسمها نظافه. ما بقاتش نظافه ولات خماج، باسكو مون مورال سالاتان. لازم يوميا ندير الميناج، لازم الدار كل يوم تتسيق، لازم كل يوم تتنحى الغبره، سينو تنوض لي ليكزيما. فهمتوا؟ ليكزيما تنوض لي، تخرج لي ليكزيما في الكور تاعي من ستريس. سي بوغ سا جو برون دو لا كورتيزون. نهار تلقوني ها شوفوا دركا ها وجهي ها شوفي داخل معظم. دونك كان جور تلقيني تنفخت. بوركوا؟ باسكو جو برون دو لا كورتيزون. ها ماتنا ها شوف العظام وراهم يبانوا ها grâce aux gélules, grâce parce que j'ai arrêté la cortisone. نتفشت تمتم انايا، مي كي نبدا ثمثم تلقوني وليت كي الديناصور هاك. انا ثانيه مي هكاك جامي سمحت في المتابعين تاوعي. je suis toujours là pour eux et tout. Voilà. Il faut que je fasse une vidéo de 20 minutes tous les jours aussi sur YouTube, وديري لها انتيا المونتاج، ودخلي فيها لا ميوزيك، ودخلي فيها لي زيفي سبيسيو. صاي راح نموت. ودركا راني مليحه، استناو كي يجيب لي لي بلاك ولازم كل يوم نزيد نطيب. تناكت، ما عنديش جوغ دو روبو كيما الناس. الناس يخدموا 8 سوايع في النهار بو افوار ان سالير، موا نخدم 24 heures pour avoir un salaire. après يجي واحد يقول لك راكي تعطي. عيب، عيب مهما كان انا بنت بلادكم. سي اونتو. صحاباتي اللي نحبهم وسمحت فيهم، ماشي سمحت فيهم وما يعذروني يعرفوني. هاي ميس كوكو مسكينه بعثت لي ان كادو يطرطق هاك، ما قدرتش من با نوض نروح لابوست، ما عنديش الوقت نروح البوسطه نرفدو. ميس كوكو واميره مثلا هذوك صحاباتي هذوك سي ما فامي تاع نيويورك، بنات علاوه هذوك سي خواتاتي. والله ما بقيت نعيط لهم. كنا يوميا ما نرقدش، ندخل للفراش الو اميره، انا نحكي لها حياتي وهي تحكي لي حياتها، هي تبكي وانا نبكي، هي تضحك وانا نضحك. الو ميس كوكو وري لي الطفله ونهضروا ونقرديو. راكم تعرفوا النساء كيبداو النميمه ونضحكوا. عم بالكم انا ما يغيرنيش الحال. وليو هي اميره هنايا، ها وليو انا نضيع وقتي نروح نعيط لسوريا مزيان مسكينه صاحبتي. لا كريمايير هي دين الرب مازال ما درتها لهمش. صافي بي دركا 9 جوغ ملي دخلت للدار. 9 جوغ صافي بي 9 جوغ جابيت ايسي. 9 قد جيت لهنايا لو 1er جانفي. لا لو 1er جانفي بت في داري، بت هنا لو 2 جانفي بت هنايا في الدار هذه. 9 جوغ لدرك والله ما قدرت نعرضها، ما درت كريمايا ما والو. جاتون لو بون مومون. هذه هي البنات. والله غير نقول لكم حاجه، العبد راه يتعب، غير خلوها على ربي صاي. قلت لك راكي تعطي. انا حبيبتي اروح نقول لك بزوج كلمات، والله غير نهضر. الصوره راهم كاع هنا، الصوره يا مزيان مون امور. جو في دير دو مو ما شيري. وليتي جعفراوي ما وليتش جعفره ماصي، وليت حميطوش، وليت نشافه اللي يجي يمسح رجليه ويروح. الا كي تهضري على الدراهم العطايا نعطيك نصيحه اختي، نعطيها لك من الاخر. شوفي انا ما عنديش تقبرق، ما عنديش 5 3 8. انا كي نبغي نقول لك هضره نعطيها لك فيك مارتك. عجبك الحال عجبك، ما عجبكش نيك امك. انا شوفي شوفي با كريدي داكا. انا عطيت اوكي، عطيت كيما عطيتي انت وكيما عطاو غيري.
اللي ما حكولك في ترمتك دارهولك في فمك. درام تاع العطايا ما ديري بهم والو يا مدام، واسمهم فلوس الحرام يا اختي. الحرام يروحوا في الظلام، الحلال يدوم، الحلال ديري به. الى العطايا ما كاش اللي عطات قدي وما كاش اللي دخلت الفلوس قدي، وما كاش الشهريه اللي راني ناخذها فيها دركا في الشهر كنت نديرها في نهار. اوكي انا بكي كنت نعطي، كنت انا هي الشابه سيتي موا لا بلو بيل، كنت رمتي مدوره وكمارتي مقبوله، ومن نحط الماكياج هايفه وهبي وتبقى حله فمها. انا شويه ان كاميليون، دوكا كي تشوفي فيها بالكماله، دوك نحط لك الماكياج نولي زله في عمري 40 سنه وشابه عليك. الوغ ايماجين توا كي كان في عمري 20 كيفاش كنت مقلبه قليب. غمضي عينيك وتخيلي وتصوري. ايماجين كومون جيتي كون جافي 19 20 ans. الوغ باش نقول لك انا عطيت، الا تساعدك هذه وي ديت الذبح حتى قلت يا ليل يا عين يا ندمتي هاي هاي هاي. ما درت بهم والو مادام. الا راكي تعطي حبسي العطايا، دراهم الحرام يروحوا في الظلام. حزمي على الزكوك ونوضي تخدمي درك ديري بهم شي حاجه. داكوغ ان شاء الله دخلت لك الهضره للراس. الا عجبك الحال عجبك، الا ما عجبكش الحال الحيط اللي ليك يلاقيك. وشكرا ثانك يو. وجه القحبه تاع وجهك حمودي دودرم كاع هنا. والله لا قلت لك تعطي وتجيبي. الحمد لله درت بذراعي. اوكي انا بكري كنت مشتاقه نرفد صاك مدرح انفوساك، كنت مشتاقه نرفد انفوساك. اتفرجي درك يا مدام، تفرجي وافتحي فماكي وحركي زكاكي. دوك يحبس اللايف ونعاودو. راني قعدت معاكم زوج سوايع يا دين الرب. نحيهم باش نتوضا. صايي انتي صح راجل؟ بيان سور انا راجل، قولها وعاودها. بيان سور انا راجل ونص. لا لا قولها وزيد شلل فمك قبل ما تعلى بحر 7 مرات. كل موجة شلل فمك مرة. انا راجل وسيدي رجال. قلت لك انت يا راجل وي كي خلاص رجال استرجلنا حنايا يا مدام. هيا انا راجل ايه يا بخي. لا سويت حابه نعرف لا سويت وش هي. لا سويت انا راجل ايه يا بخي. شنو هي لا سويت؟ انا راجل. ما عجبتكش ديزابونتو. ايه نحيتهم بس كنت نصلي. فهمتوا؟ باوي انت يا راجل انت يا راجل. داكو راني نقولها لك بفمي شويه انام. ايه ايه يا بخي. هيا لا سويت وش هي ابخي يا بخي ديزابونتو. على بالك بلك المتحولين اللي يحبوهم الناس دركا. الرجال دوكا ولاو يحبوا الرجال يا مادام يحبوا الترمه. عيوا من السوا. وجه السوا. راجل كنتي بايته معايا. اروح يحبس اللايف نعاودو.